Асиятил хӀалихха. ЮцӀа, юцӀа цӀар бахъад хванин кина щибго, гьелдаги орден бараб дуниялго бакьан гуро. Элда бугеб гӀайиб щиб, гӀамал кӀудиябика. Гьего колхозалъул квер бацӀцӀадай доярка. Ярица, мунги гьелда релълъарай йигин, елъули хьуларищ бадиги Аллагь. Нилъералдаса гьелъул эбел-эменищ рикӀкӀад шапакъат кьезе ккани тухум кьибилищ тӀокӀаб. Жиндир рагьтӀа гӀумруялъ гӀанкӀудал битӀинкӀичӀей, тӀохда хатихъ эхетун хамалага бигъичӀей. Чан соналъ гьелъул эмен Асатил хӀалтӀарав, инсул эмен хвезегӀан хабихъ гурищ вукӀарав? Валлагь, хӀикмалъи буго хӀукумат гӀаги кинаб, гьелъие кьезегӀан орден гӀурулъе щай рехичӀеб? Йо, мун чӀухӀухъан йиго, хӀалихӀ хӀалтӀухъан йиго. Нуж кӀияздаго гьоркьоб кӀудияб манзил буго. Дур эбел-инсул къадру къваригӀун гьечӀо гьаниб. Къвалал чӀвачӀого кверал колхозалде хунухъе. Бригадиралгун ягъун, дояркабал къацандун, къватӀал мехги жибго тун, рохьдолъе кӀал рачӀе. Доход бикьулеб мехалъ хулжиниб жо ккечӀони, росдаго сурила мун сордолъухъе кӀалбер. Я! Унге, гурдухъе дуда абизе рагӀи бугин. Мун кӀалъан яхъинегӀан дунги балагьун чӀани. Дур чӀанда хабаралде дун кидаго речӀо. Дун хӀалихьейин гьелда орден бакизе.